TV Perú Nacional FM qamkunawan sapa punchaw. Runa siminchik qhichwanchikmi hatun kusi raymichakuypi kachkan Ayacucho llaqtapi. Ministerio de Culturam hatun riqsikuyninta chayaykachin huk allin runaman. Paymi mastarichin mana samaykuspa runa siminchikta, yachayninchikkunata llapallan Ayacucho llaqtakunapi. Pimantataq rimachkanchik? Kuska riqsiykusunchik. Paymi qillqaq Yarawiq Ayacuchomanta, chaymi riqsichikuyta chaskiykun Personalidad Meritoria de la Cultura niqta. Kanan pay willaykuwasunchik imaynam tarikun kay kusikuywan. Payqa yachayninkunata tukurqa Maestría en Literaturas Hispánicas de la Pontificia Universidad Católica del Perú nisqanpi. Chaynam doctor en Educación Universidad Nacional San Cristóbal de Huamangapipas. Llaqtanchikpaq allin, runa siminchikpaq, kikiypaqpas ichaqa chayta qhawaykuspachiki wakinpas ñuqapas rimasaq runa simita, runa simipi qillqasaq, runa simita yachachisaq nispanku paykunapas riki rimanqaku, llamkanqaku. Runa siminchikqa manam chinkananchu. Runa siminchiktaqa sumaqtam mastarichina, sumaqtam aypukuna, llapanmanmi yachachina kuyakuq sunquwan. Chaymi unaymantaña anchata llamkarin runa siminchik waytarinanpaq hinaspa tukuyniraq qillqaykunata ruwaspa riqsichin llaqta masinchikkuna ñawinchaykuspa runa simita yachanankupaq. Kayta yachaykuspanku rimayninchik ama chinkanmanchu. Kananqa Ministerio de Cultura llamkaqkuna chayraq unanchachkanku runa siminchikta, yachay wasikunapi yachachichkankuña qillqayta, rimayta, ñawinchayta, amawtanmantapacha yachaq warmakunakama. Chaykunata kallpachaspankum ñawpaqman purichichkanku runa siminchikta. Llapallaykichiktam llaqta masikuna hina kay llaqtapi kaq tukuy chakrapi lliwpi kaqkunatam runa siminchiktaqa rimakunam kusisqa halinchakuspa mana pinqakuspa churinchikkunaman qhari warmi churinchikkunaman willkanchikkunaman lliwmanmi yachachina paykunam chaywan llamkapakunqaku chaywanmi may tiqsi muyupis muyurimunqaku hinaspankum qullqillatapas tarinqaku chaytam kusisqa yachana kusisqa rimakuna qhari qhari halinchakuspa. Kanan ancha riqsisqa amawtanchik Víctor Tenorio hinallaraq llamkachkan Asociación de Escritores Ayacuchanos nisqanpi. Chaypim wakin qillqaqkunawan huñunakuykuspanku aswan kallpachachkanku runa siminchik mirananpaq.